Hello ripengrang, nisoenggipa sakantiko rimchaksotaia Garo Teer Jumang channel-ona. De sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksotaia. Degimina da·alba na·simangna gutirangko on·angtaina, da·al ian tinde last chance, da·al 17 tarik, jasa 2026. Mijalni first round-ara 29, second round-ara 01. Da·ode FR-o na·simangna 100% success ong·a. Maina anga na·simangna 2 house-ko on·a aro ending-ara 9 ending-ko on·a mo. 9 ending-ko on·a. Da·ode ian FR-o re·bajok 29 mo. Da·alba anga na·simangna gutirangko on·angen, na·simang kal·e nitaibo. Da·al Sonibar sal, uni gimin na·simang last chance ian tiniko kal·e nina gita man·gen. Skanggipa da·al Sonibar sal 17 tarikna anga na·simangna house-ko on·atchengna. House-ara ong·jok 2 house aro 0 house ne. 2 house aro 0 house. Indakemingna ending-ara 8 ending aro 3 ending ne. Ia house aro ending nian important ong·enga, na·simang ulta pulta dake kal·bo. Da·ode 83, 38, 02, 20, 28, 82, 23, 32, 08, 80, 03, 30 ne. Ia house aro ending-niko na·simang ulta pulta dake kal·taibo, gutirangde namenga. Andakemingna, da·ode anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·attaina. Skanggipa direct number-ko on·atna. Direct number ong·jok 91, 91, 00, 31 aro 19 ne. Ulta on·atengjok. Indakemingna na·simang iarangoniko jekon ulta pulta dake kal·na gita nangachim, na·simang ulta pulta dake kal·bo ne. Indakemingna da·ode anga hit number-ko on·ataignok. Jumangrang rongtalbrija dakaenga. Jumangde dongade donga, indiba jumangrangko anga na·simangna name niko rongtalo na·simangna jumangko aganaignok ne. Da·ode na·simangna hit number-ko on·atna. Hit number-ara ong·jok, minggittam guti ong·gen. 20 aro 44, indakemingna 28 ne. 28. Iarangko na·simang hit ka·e kal·e nibo ne. Minggittam guti. De, da·al 17 tarikna ba Sonibar salna gutirangde iarangsan ong·aigen. Uni gimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.